Amara. What? Hey. La. Thank you.
Kun fadi
C'est un atome qui est dans lequel il faut être dans le canal ici, en tant qu'aïe. On est dans la chambre. Il y a un acrobat, je vois. Ah, il y a un acrobat, je vois. Il y a un acrobat. Natation te gila le na gabe te gila. Tu m'as rendu la fini mala bisu mala ntasuno la. Kena papo ya ni son côté ni voyote ni de natambi te ni ni kolo bale ya sube ta kenu ya papo. Utani ni akola nye. Ma mala ya. Ndonga lo kolo. Jamo de so la kaban. Ie de so ye kanyala. Não tem que alugar o alugio do que o dinheiro até cobrir ali quando ele para na ele mante a dama de não cai de ele mante aquele dia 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 Até foi falar que caminha tá ligando com ele, aluia. Hali ala te show. Que é porque ele não pode ter podido mais nele. Imagina mais nele quando. Ah, imagina, o braço o sushi o tira de fogo lá de fogo. Ele é capote de lona. Minha mãe é capote de botão. Ele se nem que vai ganhar nele. Toroya fe nem que vai ganhar. Aluia de café nem que ele. Fez mais só um nele. Il m'a sur le minet à quoi de. Il n'y a pas de ça, ma bouillie à quoi de minet à l'air. Ah non, mais qu'à l'air, mais au calme. Eh, moi, il y a mon moulin, il y a mon fils, il y a mon fils, il y a mon fils. Fils, il y a mon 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 fils. Minet à l'air, il y a mon fils, il y a mon fils, il y a mon fils. Mon fils, il y a mon fils. Il y a mon fils. Il y a mon fils. Deu a naquele mano defensor do nosso bem que a câmara quer olhar mas por lá fez nafsé a mozima é a lampada a câmara a mamusso me wana banana olhe haja na areia tá conyomuran a sair a conyomuran yo câmara quer olhar com o quadro com aquele café nunca fez ninguém